Раҫҫейри 50 регионта ялти шкул ачисене тӗрлӗ предметпа хушма пӗлӳ илме пулӑшакан вӗренӳ центрӗсем уҫӑлчӗҫ. Чӑваш Енре ҫакӑн евӗр пӗрремӗш лаптӑк Ҫӗрпӳ районӗнчи Опытнӑй шкулӗнче ӗҫлеме пуҫларӗ. Ятарлӑ классене мӗн тӗллевпе хатӗрлеҫҫӗ, Алексей Енейкин тӗплӗнрех. Ытти ҫулсенче вӗреннӗ шкул ачисем ӗмӗтленме те пултарайман савӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Опытнӑй шкулӗнче цифра тата гуманитари енӗпе аталанма пулӑшакан икӗ класс хута кайрӗ. Кашнийӗнчех уроксемпе хушма пӗлӳ сехечӗсенче тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем ӑс пухӗҫ. Кунта, сӑмахран, вӗренекенсем робототехникӑпа авиамоделировани тата ытти кӑсӑклӑ ӗҫ-пуҫа хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн ачасем хушшинче инженер пулас текенсем те питӗ нумай. Вӗсем ҫак уроксенче, ҫак кружоксенче пӗрремӗш утӑмсем инженер профессине тӑваҫҫӗ. Тӗрлӗрен роботсем пуҫтараҫҫӗ, программировать тума вӗренеҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейӗпех ҫавӑн пек конкурссем иртеҫҫӗ. Шупашкара та конкурссене ҫӳретпӗр. Ҫитӗнӳ пулатех. Кӳршӗ класра вара ачасем тупӑшсах тӗрлӗ кӳлепеллӗ геометри конструкцийӗсене пухаҫҫӗ. Эпир кунта прямоугольниксене пуҫтаратпӑр, кӗтессене шутлатпӑр тата ҫыратпӑр вӗсене. Вӗсем пурте пӗр пек тӗрӗс пулмалла. Мӗн парать вӑл сире ҫакна пухни? Вӑл пире формула парать. Пӗрре пӑхсан ӑсталӑх сехечӗсем ансат кӑна курӑнаҫҫӗ пулин те ҫӗнӗ енлӗ вӗренӳ мелӗ ачасене предметпа кӑсӑклантарса яма пултарни паха. Халь пирӗн кунта иртет геометри урокӗ. Анчах ҫак проект пире пулӑшать ку урока интереслӗрех ирттерме. Ҫак урока эпир кӗнекепе вӗреннӗ, халь вӗсем практикӑра. Опытнӑй шкулӗнче халӗ тӑватҫӗре яхӑн ача вӗренет. Ытларах пайӗ ҫак поселокранах. Вӗсене технологи наукисемпе е гуманитари енӗпе аталанма пулӑшасси патшалӑх тӗллевӗ. Вӗрентекенсем те, ашшӗ-амӑшӗсем те, вӗренекенсем те пирӗн паян питӗ хавас, питӗ савӑнаҫҫӗ ҫак «Точка роста» центр уҫӑлнипе. Вӑл пире малалла ҫӗнӗ утӑмсем тума пулӑшӗ, ачасене 21-мӗш ӗмӗрти навыксене алла илме пулӑшӗ, ҫӗнӗ компетенцисене, информатика, технологи тата сывлӑха сыхласа пурӑнма вӗренмелли компетенцисене лайӑхрах, тӗплӗнрех вӗренме пулӑшать пуль тесе шухӑшлатпӑр. Ҫак ҫӗнӗ оборудовани, ҫӗнӗ классем, ҫӗнӗ технологи, ҫӗнӗ программӑсем ӗнтӗ вӗсем пирӗн ачасене малалла та аталанма пулӑшӗҫ. «Точка роста» вӗренӳ центрӗсем харӑсах 50 регионта уҫӑлнӑ май тӗрлӗ ялти шкулсем пӗр-пӗринпе телекӗпер урлӑ ҫыхӑнма пултарчӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗлӗхпе паллашма шкула килсе куракансем те пулчӗҫ. Опытнӑй поселокне хӑнасем Мари Республикинченех ҫитрӗҫ. Тепӗр ҫул вӗсен хӑйсен ҫакӑн пек классем уҫмалла. Ятарлӑ вӗренӳ лаптӑкӗсем халӗ ҫӗршыври 2049 шкулта хута каймалла. «Точка роста» вӗренӳ центрӗсен марафонӗ Чӑваш Енри кашни районах ҫитмелле. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче проект виҫӗ шкулта пурнӑҫланӗ. Пӗтӗмпе ятарлӑ классем республикӑри 40 ялти шкулта уҫӑлмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгалакова.